Opatsani nkhani zindi nesibongirezi yambo poyamba mitu yake. Akristu wa mpingo wa Seventh Day Adventist kubango Blantyre akana zoti mpingo autetse. Mpingo wa Livingstone CCP Synod maphunziro ndofunika kuti Akristu masulira Bible mosavuta. Gulu la maiko othandiza dziko lino apeka 837 million kwacha zothandiza ovutikitsitsa mbomani ino. Ndipo mnkhani zina President wakale wa dziko America Jimmy Carter omwalira ndi zaka 100 tsopano nazi nkhanizi mwatsatantsatane. Akristu wa mpingo Seventh Day Adventist kubango mzinda wa Blantyre adapitiriza kusonkhana mwa nthawi zonse ngakhale likulu la mpingo siligwirizana ndi izi. Modzi mwa akuluakulu ku mpingo Elder Patrick Raphael wauzatula nkhani kuti adindo oyendetsa mpingo wa Seventh Day Adventist mdziko muno ndi abodza. Polankhula ndi ZBS mtsogoleri wa mpingo mdziko muno Mbusa Tony Nyirenda watanthuwa ndi amakani komanso achisokonezo. Emmanuel Chibwana ndi zambiri. Anthu okhulupirira chautawa kulozana zala kuti mmodzi mwa iwo akunama otsatira mpingo wa SDA kubangwe akudzudzula mpingo wawo kuti udabweretsa zina zodabwitsa kwambiri mkati mwa mpingo zomwe akuti mulibemo m'malemba. Elder Patrick Raphael anati ngakhala akuluakulu a mpingo sadawayitanepo kuti akakambirane pa nkhani iliyonse yokhudza madandaulo awo ku church. Kuti tinasankha ife kupembedza Mulungu palibe kusintha kuna kulikonse. Tikhati kupembedza Mulungu ngati bangwe SDA Church pakana kalekale. Aliyense akamamanga nyumba amamanga nyumbayi kuti ndi yachi. Ndipo ndi mawawa ife meti mamanga nyumbayi ndi kupeza malowa timapanga ngati za Kristo apa bangwe Seventh Day Adventist. That's why kuti malowaso adzakhazikika mpana kalekale abangwe Seventh Day Adventist anthu ake ndi ife. Kumbali inayi President wa SDA Malawi muno Pastor Tony Nyirenda wanenetsa kuti mpingo udagwirizana kuti kubangwe padakali pano Akristu akumeneko asamasonkhane ngati Seventh Day Adventist. Iwo adati vuto ndilokuti anthu amene amasonkhana kubangwe ngati Seventh Day Adventist ngamakani kwambiri komanso akukana kuti amve chiphunzitso chomwe mpingo ukunena ngakhalenso kuti akhale pamodzi kuti onse aphunzire baibulo ndi kumvetsetsana pa zomwe sakumvana. M'malo mwa ZBS kuno ku Blantyre ndine Emmanuel Chibwana. Mpingo wa CCP wa Synod Livingstone wati ophunzira omwe achita bwino pa maphunziro a Veritas mu mpingo athandiza kuchepetsa ntchito ya abusa komanso kuti anthuwo adzimasulira baibulo mosavuta kwa Khristu. Mbusa Jonathan Muhangu akalonga CCP ndiye wanena izi dzulo pamwambo opeka ma certificate kwa ophunzira oposa 50. Mbusa Muhangu wati zomwe aphunzira anthuwa zithandiza kuti adzilalika mogwirizana ndi lamulo adzilalika mogwirizana ndi momwe iwo kumalo omwe ali. Atamzuna ninga walemba ripoti ili. Oyangula pamwambo opeka ma certificate ku mamembala opita 50 a mpingo wa CCP mboma Kalonga amene asiriza maphunziro awo. Mbusa wamkulu wa mpingo wa CCP mbomali ati Jonathan Muhangu ati kusiza kwa maphunziro kuthandize kwambiri kuchepetsa ntchito ya zibusa komanso kuti nkhosa zawo zithe kumasulira bwino mawu a Baibulo. Mbusa Muhangu anafotokoza kuti nzeru komanso upangiri umene anthu wapeza zithandize kwambiri kuti athe kulalikira bwino mawu a Mulungu mwayo eni. Kumbali yake mmodzi mwa akuluakulu kuchokera bungwe la Veritas College Malawi Mbusa Ronald Chimzimu alangiza anthu mdziko muno kuti aganizire kuchita maphunziro ndi sukuluyi ndi cholinga choti akhale ndi ukadaulo osogolera komanso kuphunzitsa ena. Mmodzi mwa anthu amene asiriza maphunziro ake Limited Mwalumba alangiza amene nsiyira maphunziro panjira kuti aganizenso kubwerera ku sukulu. College ya Veritas anayiyambisa mchaka 1992 ndipo yaphunzitsa anthu ochuluka mzaka zopitira 31. Malo mwa Zodiac ndina Adams Clement Mundani. President wakale wa chipani UTM Dr. Michael Usiwati sakaonekera komiti yosungitsa mwambo ya chipani maono ausi omwe ankhula izi ku nyumba yawo kumudi mzinda wa Blantyre. Komiti ilibe ulamuliro owayitanitsa kamba kuti inasankhidwa ndi msonkhano osatsata malamulo. Kasema ubi andi zambiri. Yesu anamuuza Judas anamuuza Judas chimene ofuna kupanga pagasanga anamuuza inunso chimene ofuna kupanga panga ndikani panga misanga
wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi yemwenso anakhalapo mtsogoleri wa chipani cha UTM wati sakaonekera pamaso pa komiti yayikulu ya chipani cha UTM yosungisa mwambo ku Lilongwe mawa kuti akayankhe mafunso osiyanasiyana kuchoka ku komitiyi. Dr. Usi akuti amakhulupirirabe kuti komiti yayikulu yomwe idasankhidwa ku msonkhano wakulu wa chipani cha UTM posachedwapa idasankhidwa mosatsata malamulo, kotero sangapite kukaonekera pamaso pa anthu omwe adasankhidwa m'maudindo mophwanya malamulo. Anzanga aja ani maganizo oti iwowo mwinatamba kuzolowera kuti tingoti ndi omwewa anaphwanya malamulo opitira ku chisankho cha convention. Ndinani na nthawi imene ijayo ndesi ningapite kuonekera pamaso pa iwowo kukhala ngati kuvomereza kuti anthu aja ndimanena kuti aphwanya malamulo aja ndavomereza. Ine ndanena kuti aphwanya malamulo sindikuavomereza kwa ine si asogoleri. Ndesi ningapite kukaonekera pamaso pa anthu amene ndikuti si asogoleri. Koma izi ndinene poyera ndilibe china chilichonse ndiwo ngati anthu. Ausi auzanso utsogoleri wa chipani cha UTM kuti ungobwera poyera ndi kunena chomwe ukufuna uchite pa usiwa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu amayankhula izi kumadzana awo anthu omwe anasonkhana ku nyumba yawo kumudi mu mzinda wa Blantyre, ndipo ambiri mwa anthuwa anavala makaka a chipani cha UTM komanso chipani cha Umodzi. President wa chipani cha Umodzi a Thomas Kaumba omwe anali nawo pa msonkhanowu analengezanso kuti chipanichi chalowa mu mgwirizano ndi gulu lomwe likutsatira Ausi. Akuluakulu a chipani cha UTM akhala akuzuzula Dr. Michael Usi kamba kogwiritsa ntchito anthu omwe akumavala zovala za makaka a chipani cha UTM ndipo akumapezeka m'misonkhano ya boma. Chikhalirecho chipani cha UTM chidachoka mu mgwirizano wa tonse. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre, ndine Kasim Audi. Chiwerengo cha alimi omwe akutenga ngongole ya fetereza ndi zipangizo zina za ulimi ku bungwe la NIFI chinakali chochepa, pomwe pano 7% yokha ya alimi ndi yomwe yatenga. Mkulu woona zachuma ku NIFI Benedicto Kananza wati pano alimi 25,000 mwa 400,000 omwe anayerekeza kuti afikire ndi watenga ngongoleyi. Bungwe ili pano lati landi ya 60 billion kwacha mwa 150 billion kwacha kuchokera ku boma yoyendetsa ntchito yomwe cholinga chake nkutukula sokolola. Alex Banda ndi zambiri. Bungwe lobwereketsa ndalama komanso zipangizo za ulimi la NIF lati pakadali pano lapeza 60 billion mwa 150 billion kwacha kuchokera ku boma yomwe ntchito yake nkupereka fetereza komanso zipangizo zina za ulimi kwa alimi oposa 400,000 dziko lonse la Malawi. Komatu ndi alimi ochepa okha omwe akutenga ngongoleyi. Mkulu woona zachuma ku NIF a Benedicto Kananza akuti padakali pano 25,000 ya alimi ndi yomwe yatengako feterezayo. Kuli nkhani ya kusintha kwa nyengo imene kumapezeka kuti nthawi zina pali ng'amba, nthawi zina madzi osefukira ochuluka, komanso zina ndi zina mphepo za mkuntho zimene zimatha kuwononga mbewu. Ndiye ku NIF ndi makampani amene amapereka insurance tinabweretsa product imene timati insurance. Cholinga cha product imene iyi ntonena kuti alimi aja akakhombera insurance imene iyi kuti akhawa kuti kwachitika ngozi ngati zimene zidzadzidzidzi azathe kulandira chipukuta misonzi chimenenso chidzatha kuwathandiza kuti atibwezere ngongole anatenga ija, komanso iwo kuti athenso kuona polirira zitakhala kuti mbewu zija zawonongeka mwa njira imeneyo. Monira Keliasi akalabu ya Khuwi kuchokera mdera la mfumu yayikulu Kaphuka kudedza ayamikira ngongoleyi yomwe ati njabwino kamba kuti ikuperekanso chitetezo ku mbewu zomwe alimiwa azibzala kuti zikanyala kapena kuwonongeka adzilandira chipepeso. Mazokolola zija timatha kubwezerako ngongole komanso kupindula ngati kuwana kwalipirako school fees. Maonjezera ndi akuti azinzathu amene sali m'magulu tukwayitana kuti nawonso abwere adzafike ku bungwe lathu la NIFI limene lili kutithandizira kulonjezera fetereza pa ulimi wathu kuti tizikhandi chakudya chokwanira. Kumbali yake Group Village Headman Katsakaminga yakwati yekamenya gwaza kudedza yapempha onse omwe apeza feterezayo kuti asagulitse koma kugulitsa ntchito m'munda. Matumba oposa 1,200 ndiwo aperekedwa kwa alimi oposa 120 komanso ena anayi paokha kudedza ndi ku Lilongwe, Loweruka ndi la Mulungu sabata ino. Kafukufuku yomwe Zodiac yachita m'madera dziko lino onetsa kuti mtengo wa chimanga wakwera pomwe mavenda akugulitsa thumba la makilogram 50 pakati pa 55 ndi 65,000 kwacha. Ena mwa anthu omwe tayankhula nawo akuti akungokwanitsa kugula mabigiri awiri achimanga pa mtengo wa 6,000 kwacha lilonse kuti adye masiku atatu chifukwa sangakwanitse kugula thumba lonse
ndipo apempha boma kuti itsegule misika ya Adimaki. Bungwe loona za ufulu wa anthu ogula la Kama lati vutoli naoneka kale miyezi yoposa inayi yapitayo, koma lanyenyera chifukwa cha kusenda bwino kwa chuma zomwe zayika pampani pano ogula. Franklin Tambalika andi zambiri. Thumba la chimanga la 50 kg lomwe mwezi watha linali pa 40,000 kwacha kapena 42,000 kwacha, tsopano akuligulitsa pa 65,000 kwacha. Mkauniuni wathu tinapeza anthu akuchoka m'malo ena kupitanso pena kusakasaka malo omwe angagule chimanga pa mitengo yosabowola mthumba. Mbuyo umuti magula ma 4-5 koma pano pale afikisa 60,000 basi. Mafuna tutafika kwa 5-5 ndio kuti mwina kandama kamene kalipo tikhoza kugula kuti mabigili liwiri toti tikhoza jako. Na umbali ya chimanga yokhakana tiganizira kufuna zokuti anthu fe umoyo wathu kurupitirire ndi chakudya. Ena mwaogulitsa chimangachi ati mitengo ikusintha nthawi ndi nthawi chifukwa chokuti chuma sichikuyenda bwino. Iwo akuti ngakhale ali ndi chimanga chambiri chogulitsa ndi anthu ochepa chabe mwakukwanitsa kugula chimangachi. Kuti mitengo iyi kumasintha moti pamwezi paja mwina ali kumatha kusintha mitengo katatu kutengera ndi amene tikuma order. Pano pa thumba likodedwa 55,000. Chimanga chinali pa 17,000, lero lino chili pa 60,000. Salary ya munthu amene amalandira 200,000 idakaliya 200,000 omwe. Ndi chimanga 60,000 alipire nyumba yale ndigwe. Ndiye kugula kwake digiri imodzi awiri pena kupenda osagulisa mango weruka. Mkulu wa bungwe la anthu ogula la Kama John Kapito ndi odandaula kuti vutoli likukulirabe ngakhale boma ndi mbali zina zikuyesayesa kuthana nalo. Kwera kwambiri nthawi ino makamaka kuchokera mu September ichakweranso kwambiri kuposera mwina mezi nayo chifukwa choti anthu pakali pano ambiri alimi afunanso nawo agulise kuti akagulenso mafetereza amene akweranso kwambiri chifukwa choti kwacha yathu mmene agula mphamvu ndi kusowanso kwa dola kunsika ndiye kupangisa kuti chakudya chikhale cha mitengo yokwera kwambiri. Kumbali yake bungwe la Adimaki lomwe ntchito zake zimathandizira kukhazikika kwa mitengo ya chimanga pa misika lati ndilokhudzidwa ndi nkhani koma lati Amalawi asataye mtima chifukwa tsopano pali nkhani yabwino. Mkulu wa bungwe la Dani Makata wati kuyambira lolemba likudzali liyamba kugulitsa chimanga m'misika yake ya mzigawo zapakati ndi kumpoto pomwe likugwiranso ntchito ngati yomweyi kumwera kwa dziko lino. Ndikize pano kuti nkhani imene bungwe la SGR commitment ya boma likakhala pansi nakuiza naso kuti ati find allocate 10,000 metric tons ina ye imene tikhale tikugulitsa kuyambira 30 December kumapita mtsogolo. Pakanali pano yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la Sesanet a Elizabeth Namaona wati dziko lino likufunika mayankho okhazikika kuti lithane ndi vuto la njala. Njira yabwino itaukhayo kuti fetereza wa subsidy akabwera tisinthe anthu olandira titakhala kuti mene tupitisa kwa alimi akuluakulu amene akalima chakudya chija chifukwa kuti chakudya chikhala chokwanira mu dziko muno ndiye kuti mitengo ya chimanga ikhalanso yotani ikhala yotsika. Muthenga wake omwe adapereka kwa Malawi pa 10 December 2024 President Chakwera adapempha akufuna kwabwino kuti athandize boma pa ntchito yake ofikira anthu omwe akhudzika ndi njala ndi chakudya. Mona nkhani pano pa zoti yake tikupatsani zambiri mukhale pomwepo. Takulandaniso toni mitu ya nkhanisi. Akristu ampingo wa Seventh Day Adventist kubangwe ku Blantyre akana zoti mpingo wauthetse. Mpingo wa Livingstone SSP Synod wati maphunziro ndofunika kuti Akristu adzimasulira Baibulo mosavuta. Kula maiko othandiza dziko lino lapeka 837 million kwacha zothandiza ovutikitsitsa mboma ino. Munkhani zina President wakale wa dziko la America Jimmy Carter omwalira ndi zaka 100. Abaiza dziko lino kudzera mthumba la maiko othandiza Matt Donor Trust Fund apereka 837 million kwacha zothandizira anthu omwe ali pa njala kudzera kumtukula pakhomo mboma ino. Kuloona za chisamaliro cha anthu omwe ali pa mtukula pakhomo kuneno Amos Chandilanga wati cholinga thandizoli ndi kuthandiza anthu akupeza chakudya komanso kuchepetsa kunyinjira pakati pawo. Moti mwa akuluakulu a bungwe la Sisona Joseph Gausi wati ganizo lolimbikitsa anthu akudya za magulu ndabwino komabe anthu alimbikire ulimi.
Steve Kalungwe andi zambiri. Mkulu wa ofesi yona za chisamaliro cha anthu maka omwe ali pa mtukula pa khomo mboma la Neno a Amos Chandilanga wauza Zodiac la Mulungu kuti anthu ambiri omwe ali pa ndondomeko za boma ziwirizi akusonyeza zizindikiro za kusowekera kwa chakudya cha magulu onse, kotero ofesi yawo yalimbikitsa kuti anthuwa azigula zakudya za magulu ndi ndalama yomwe akulandirayi. Iwo anatinso kambaka ichi boma likupereka ndalama zokwana 210,000 kwacha pa banja yomwe ndi ya miyezi 3 ndicho linga choti anthuwa athe kugula chimanga pambali polandiranso ndalama za mtukula pa khomo zomwe ndi pakati pa 200,000 mpaka 300,000 kwacha malinga ndi kukula kwa banja. Ndalama zimenezi pamodzi kuphatikiza zanjalasi ndi zakuti anthu atumikire kugula chakudya pa khomo pawo kuti akhale ndi moyo wa thanzi. Mukudziwa kuti cholinga chimodzi cha mtukula pa khomo ndiko kuti tichepetse anthu kunyentchera. Choncho tikuonetsetsa ndi kuwalangiza anthuwa kuti pamene alandira ndalama akaonenso kuti akugula zakudya zopata thanzi, akugulenso tiziweto kuti akhoza kusunga. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Sisona lomwe limalimbikitsa kadyedwe kabwino a Joseph Gausi wati boma lachita bwino poganizira mbali ya thanzi la anthuwa, ponena kuti anthu athanzi ndiwo msanamira za chitukuko, komabe alimbikitsa abambo kuti akhale patsogolo pa ntchito yogula chakudya poti ambiri amanyalanyaza. Tokoze boma kuti likuyikapo mtima kuti sili kungopanga programuyo koma nokuyikaponso mawu kuti athambi kulandira mautenga chifukwa ambiri pawo kamaliganika makamaka tikayang'ana abambo amene nthawi zambiri amakhala kuti mwina kupanga chiganizo chokagula chakudya kumakhala kovutirapo. Anthu ena awiri omwe akupindula nawo mndondomekoyi ndipo amakhala mdera ya mfumu yaikulu Simon Abinauli Wale komanso gogo Margaret Chimbalira avomera kuti kadyedwe kakukhala kovuta m'makomo mwawo ndipo agwiritsa ntchito ndalamayi pogulira chakudya komanso kuyamba bizinesi zing'ono-zing'ono powonjezera kugula zipangizo za ulimi monga fetereza. Ripoti la MVAC limati anthu 5.7 miliyoni akhudzidwa ndi njala mchaka cha ulimi cha 2024 mpaka 2025 mzigawo zonse za dziko lino. Bungwe la Road Safety Alert Foundation losafulati anjinga za moto zakabaza komanso zakapalasa akuyenera kukhala ndi license pofuna kuchepetsa chiwerengero cha ngozi zapamsewu. Mmodzi mwa akuluakulu ku Rosafu Noah Mhango wayankhula izi pomwe amayankhula ndi ochita akabaza ku Lilongwe. Malinga ndi apolisi anthu 72 afa pa ngozi zokhudza njinga za moto miyezi 6 yoyamba ya chaka chino, yomwe ndiyo chuluka kuyerekeza ndi 37 omwe anafa mnyingwati yomweyi chaka chatha. Andrew Viano walemba ripoti ili. Njinga za moto zakabaza zakhala zikugwira ntchito ngati zodalirika pa mayendedwe, komatu ngozi zomwe zakhala zikuchitika kamba ka njingazi zikuchuluka. Malingana ndi apolisi, kuchokera mwezi wa Januwale kufika Juni chaka chino anthu 72 afa ndipo oposa 300 avulala pa ngozi za njingazi. Ichi ndi chiwerengero chokwera kuyerekeza ndi 37 omwe anafa komanso 300 omwe anavulala mu nyengo ngati yomweyi chaka chatha. Izi zinachititsa kuti bungwe la Road Safety Alert Foundation ROSAF liyambe kuphunzitsa akabaza momwe angapewere ngozi zapansewu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwelo Noah Mhango wapempha akabaza kuti apangitse kalata zowayenereza kuyenda pansewu. Nthawi ya chisangalalo iyi tinali pa kampeni kuyambira kumpoto kubwera pa chigawo chino chapakati, ndipo udindo wathu wophunzitsa anthu timapereka uthenga kwa anthu oyenda pasi, anthu oyenda pa njinga yakapalasa komanso njinga za moto kuti nthawi ya chisangalalo ngozi zimachuluka, aliyense akhale wosamala kupewa ngozi zapamsewu. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu kulikulu la polisi apita monje wati apolisi alimbikitsa anthu kuti azitsatira malamulo apansewu. Mayendedwe awo sakumatsatira kwambiri zokhuzana zapansewu, ndena kumanizana ndiwo a ROSAF pamodzi ndi ife apolisi kuti tiyenera kukumanizana nawo anthu amene ndi kuwafotokozera mayendedwe apansewu ndi kunyamula kumene amanyamula anthu ndi nthawi imene amayendera tiyenera kuwafotokozera. Wapa mpando wakabaza Association of Malawi a Joseph Petro wati akulankhula ndi anthu awo kuti alembetse njinga komanso alandire maphunziro oyenera. Mu ndondomeko ya zachuma ya 2024 kufikira 2025 yomwe yayiunika posachedwa apa, boma linayika mwayi oti akabaza alembetse njinga zawo pofuna kulimbikitsa chitetezo. Manja opitirira 90,000 omwe akhudzidwa ndi vuto la njala mboma Nsomba ani mwayi tsopano opeza ndalama yomwe yakhoza kugula chakudya kudzera mu ndondomeko ya mtukula pa khomo yomwe khonsolo ya boma yakhazikitsa.
DC wa boma la Zomba Arena Chavula ati konsolo igwiritsa ntchito 3.3 billion kwacha pa ntchitoyi. Kasimobi andi zambiri. Ntchito yopereka ndalama kwa anthuwa kudzera mu ndondomeko ya mtukula pa khomo ikudza pomwe mboma la Zomba akuti mawanja 75,000 akhudzidwa ndi vuto la njala, ndipo boma likugwira ntchitoyi powonjezera pa ntchito yogawanso chakudya yomwe lakhazikitsa posachedwa. Malinga ndi DC wa boma la Zomba Arena Chavula, ndalama pafupifupi 3.3 billion kwacha ndi zomwe zigwire ntchito pogawa kwa anthuwa mu ndondomeko ya mtukula pa khomo, ndipo mawanja okwana 19,761 ndomwe akuyenera kupindula ndi ntchitoyi mbomali. Pakadali pano Achavula apempha anthu omwe akulandira ndalamazi kuti azigwiritse ntchito pa ntchito zokhazo zoyenera monga kugula chakudya komanso kuthandiza pa maphunziro a ana awo. Tafika kunoko kuti tiyambepo program imeneyi yopereka ndalama zimene kwa anthu pafupifupi 16,835 mu Zomba muno amene ali pansi pa program imeneyi. Ndiponso ndalama zimene zikuperekedwa ndi ndalama zochuluka ndithu. Chifukwa Zomba ikhayi tikuyembekezera kuti pa program imene tipereka ndalama zokwana 3.3 billion. Atom Mapemba azaka 75 kuchoka mmodzi mwa Nantongwe komanso Amalita Kamwendo azaka 60 kuchoka mmodzi mwa Munyali onse mdera la mfumu yakulu Chikowi ayamika boma kamba akathandizoli ponena kuti ladza mu nthawi yake pomwe njala yayamba kale kuwasautsa. Tingatithandizire tikapeza chakudya chija tizidya ngatipita kumunda kukalima ndi mphamvu, ndipo tikwathandizira nathu sukulu kuti apite sukulu. Thandizo chimene talandira chitithandiza chifukwa cha mmene kunja kukuliri kuli njala yambiri chaka chino ya zuwaso ndimera mangirira ali chithandizo ndichosowa chaka chino ndiye abapo tikuthokoza kuti talandira chithandizo. Omwe alandira ndalamazi alandira 140,000 kufika 300,000 kwacha, ndipo ndalamayi ndiyoti wathandize kugula chakudya kwa miyezi iwiri. Anthuwa akuyenera kulandira thandizoli kwa miyezi 5 kuchoka mwezi wa Novemba mchaka cha 2024 kufika Marichi 2025. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Pano tunupo nkhani za masewero. Spika wa nyumba ya malamulo Catherine Kotani Hala wati Malawi atenge phunziro kulimbika komanso ukhama lomwe lili mu timu ya Mzuzu City Hammers imene ngakhale ilibe zipangizo zokwanira inakwanitsa kuchita bwino mu ligi ya TNM komanso Castel. Hala mayankhula pa nkhomaliro ndi timu iyi komwenso apeka 5 million kwacha kuti timu iyi kamba kuchita bwino. Mphunzitsi wamkulu wa Mzuzu City Hammers Kondwa Ikwanga wati timu iyi iyambe kukonzekera mpikisano wa 2025 sabata zinayi zikubwerazi. Zambiri mu ripoti ili. Spika wa nyumba ya malamulo Catherine Kotani Hala wayamikira timu ya Mzuzu City Hammers chifukwa cha kulimbikira komanso khama lake lomwe linaonetsa mpikisano ya masewera chaka chino. Imenezo ine changu ndipatsa chilimbikitso zichatika maneno ra Malawi kuti nthawi zina tisamangopanga dwelo pa mavuto. Tizithaso kona ndipo mavuto pomwepo mu opportunities za makhalapo ngati anzathuwa akanapa nkhawu apanga dwelo kuti first tikhandi ndalama zambiri, anzathu ali ndi magali moto, anzathu ali ndi makochi, anzathu ali ndi mabasi zooneka bwino, anzathu amatha kupita kunja ukasewera akanatenga zimenezo asanafike pamenepo. Koma iwo za mavuto anazitenga ndozika pambali. Ineyo ndimanena kuti chikhale chiphunzitso kwa achipere chifukwa nthawi zina ukachita bwino ukapanda kukugwiritsa bwino ntchito kuchita bwino kuti umatha kubweretsera mavuto ndopeza kuti kuchita bwino kosekucha anthu amadzango kamba ngati mbiri kuti uyu analito osewera bwino kwambiri mpira kumpoto kuno olomayi muno koma pano anatani anata pano anatani mwina anavutika ndi chakuti mwina anapeza kuti pano akusuda chamba mwina pano amangoledzera chifukwa choti success ija sanagwiritse ntchito. Mphunzitsi wamkulu ku Mzuzu City Hammers Akondwa Ikwanga pomwe athokoza thandizo lomwe analandira wati timu iyi iyambe posachedwapa kukonzekera mpikisano wa chaka 2025. Tikuyangana chitsogolo ndi mmene amayi atiwuziramo tikudziwa kuti tikuzopanga zinthu zabwino kwa basi. And so muyembekezere kuti in 3-4 months to come muona Mzuzu City Hammers akutani akupanga dominate akuyimira mpoto yonse.
ndipo phungu wa nyumba ya malamulo Kasungu North Mike Bango wapempha anthu kuti ayikepo chidwi pofuna kuthandiza timuyi. Abango anapemphanso kuti pakhale chidwi pofuna kumanga bwalo la masewera mchigawo chakumpoto kuphatikiza pa 5 million kwacha yomwe Catherine Goranhala anapereka kuti muyi. Mike Bango apereka 200,000 kwacha, ndipo phungu wa nyumba ya malamulo ku Mzimba South Emmanuel Chambulanina Jele apereka 100,000 kwacha kuti muyi. Malo mwa Zodiac kuno kunzuzu ndine Toera Katswiri. Munkhani zina president wa dziko America Joe Biden ndi Donald Trump omwe alowepa udindo mwezi wa mawa akutsogolera anthu popeka ulemu wa president wakale Jimmy Carter yomwe amwalira ndi zaka 100. Carter amene anakhala zaka zambiri kuposa president aliyense mbiri ya America amwalira Mulungu masana ku nyumba kwawo ku Plains mchigawo cha Georgia. Biden ati Carter anali munthu wa mfundo zakupsa wokhulupirika komanso odzichepetsa, pomwe Trump anati anthu onse ku America ayenera kuthokoza Carter. Carter omwe anali mlimi wa mtedza anakhala president mchaka cha 1977 koma anachoka ku White House patatha zaka zinayi zokha chifukwa anagonja pa chisankho pomwe Ronald Reagan adapambana. Tiwatenso tafika pa mtsizo pa nkhanizo omwe tisanasiyane nayinso mitu yake. Akhristu ampingo wa Seventh Day Adventist ku Bangwe ku Blantyre akana zoti mpingo authetse. Mpingo wa Livingstone CCP Synod wati maphunziro ndofunika kuti akhristu adzimasulira Baibulo mosavuta. Gulu la maiko othandiza dziko lino lapeka 837 million kwacha